Lo, pen nelitum tuve kevang ta ingting-olo. Amatsi nelitum la Biham Arosing pen vanglo, amatsi nelitum nangkele pen amatsi hala dak neli hem along mati nelitum aphan nangkhangcheklo, hala Arosing abangke vangvelo. Amatsi neliphan abangke ekdom nangtum halo keduncheng, nangtum halo kemancheng, latum aphan ke pavirdet nang, pavirdet nang pu ansi nelitum aphan nangchingkrinlo. Pen nopak anta vang thai, anuttin ta nopak do. Nopak dolo, amatsi ke nelitum halatum abangke nopak abangke chepatu-et. Amatsi ari angse pensi neliphan ke nangke-olo. Pen neliphan ichithok nangketum ta dolo. Adhek ke ne choi nangkevung ta dolo, ichoi nangkangsek ta dolo. Pen inung lason adhek tum ke nangkesanum ta dolo. Amatsi neli ta langno ta bang aphan ke chethok nangkevung het aphan abangke neli ta teng mat, ahok pu nathu pakreplaklo. Pakreplaklo, amatsi labang nangriplolo, amatsi laso kachetovar ahut ma neli along, neli bang. Laso chetovar ahut ma hala neli hem hongbor pu bang, neliphan, neli nangtengkloilo. Amatsi ke nangtengkloi pen mahang tingthir nanglo neli ta. Amatsi ke chechar un-edetlo. Amatsi la-an pen ke neli ta alangtum pen cheserai-olo, cheserai-olo, chesai-olo, ekdom lapu iri pen kakai ta pusi par tap loilo. Mane phan nangri buplo ke, pra ke hala nangli nephan apai ako. Dak hem an vangsi nangkatruklo, halatum nang ekdom ahur vanglo, amatsi dak nelitum hem nangpusailo. Amatsi ke Bible nangkehang ta dolo. Adhek atum ke Bible alo anon, a Bible non kaporhepo, kelangpo, kepurpo pu ta do. Pen laso dak nangli nephan ta ho dak anjo ho kenep dak. Hala current post alongsi keneplo. Ho dak neplo, amatsi ke, oh, oso kong-er ke ok chodamde nang, phidamde nang. Itum, pu amatsi nangli ne abangke. Neke hi-i kali le choche, neke kopulo kechopo. Neke choche pu ma, oh, choche pu ha pu ma, achutum chom. Amatsi pu inut, pu inut, achu pu pu kevunglo. Mata neli ta, si insudun o ma ala, inut asarpi aphan ke, neli hem sarpi aphan ke, neli bang siphirlo. Siphir ma, hopu an padat lilo. Ke hala inut bang dolang, hala aphan abangke ingthong pu kangdoi ma hala ta hop anam lilo. Amatsi lasi kelolo, alam abangke dak abangke he. Amatsi ke neli ta dak an ako chevangthulo ke hala. Kiling hem unghai ta daksi nangtotbor jo. Ho nangkangri sok kali laslo Bible nangkehang varet ta. Mat Bible abang ta neli ta pudunde, jat ta pudunde, amatsi ke hala sarleng hai ta dak ingnilo, amatsi vangjuilo. Ma neli choi nangtum chom. Nangli hanlo bo. A boss ke, nangli hanlo bo, akethek ke. Nanglisi choi, nanglisi dak ke chepathek cheparokalo bo. Pini ve thoke nang-ot sobi, ko ana ke sar, ana hor kangri an thai bi, la-an neliphan dom nangpila. Arjap ta pathirek the penlo, laso sarbura abang. Mane abang ta si-o nangnelo, choklo, nangli ke onghai, pu alum ta, mane pile. Si-o nangnelo onghai, nangli ke hor ta junlo, pen dojoi no. Pen nangli ke aru le nangchepangtang ta nangli ke un-elo. Pu ma neli ta un tik jakong chepi hoilo, doi ma di, hop, current post nathu kreplaklo. Ma sopo abangke chepondetlo hingde. Neli lam abangke langsi. Chalo. Dodun dam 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 boy. Sita me nangli chini nai. Ani bang lun kira. Nangli chini nai. Mane chini dalo. Neli ke puver le. Neli ke puver laso le chokche neli. Nangli chini sar. Dak doverlo. Di. Nangli dover pute dak nang hem le pute de. Jo la anan mati ong la kan neli arju pen de. Nangli hem le ke. Nangli chini neli oi la. Chokche ang ko neli long tu tu hai neli kan tu nai ma. Non ta nangli neliphan nelitum si neli choi. Angsong nangto ja. Oh, bang ta. Itum dover dover. Alam chethan detlo pulote asap ke dolo ti ong hai. Neli kechokche di, alang hai, kechokche ne di ane. Acha, alangliphan, sona alang ja, nang ato ke. Masih niki nang padu ato nang pu ma nelitum aphan. Kali nang pu pe la pu. Ante ke sono de. Koni da don don acho. Sona ja. Lahenlo di. Nangli chor ne de, nangli dak dover de. Nangli hem le mati nang ja. Ne, nelitum ke el angsong ho bha pen he. Angsong ho bha ta. Nangtum